Ez niya Ez niya ak şewa tarî de qalîkena zerrîya mina Mo min niya ak şewq dana virêniya me roşniya civanê to ya Pistinî niya o ku goşanê me de rayîrgeno nefesê to yo şîrin o Destê to niyê ê ku kijikê me de geyrenî germiniya giştanê to ya Kitap niyo o ku ez pel bi pel xitim kena riyê to yo esmer o İşaret niyo o ku ez zerrîya xwe de neqişkena Vate yo ku fekî to ra vejiyeno Ez niya ez ak bêruh geyrena Çiqas ku tu zerrîya me de bî Ez niya ez ak bêruh geyrena Çiqas ke tu zerrîya me de bî